Croeso i'r dref sydd gyda nifer mwy o dyfarndau per square mile a mae'r afon Ystwyth ddim actually that agos i'r dre. Fi yw Glaen a croeso i Bwrdd Twrisitaeth Hansh Aberystwyth! Chi methu dod i Aberystwyth heb gerdded y prom a cico'r bar. Traddodiad sy'n mynd nôl rhyw 100 mlynedd, apparently. Un theori yw, nath na Royal wneud lasses y lan fan hyn tra'n visit o Aberystwyth, so nath pawb jyst dechrau copio fe. Bach yn sad, really. Theori arall yw bod Alexandra Halls yn accommodation i ferched, so the boys yn dod ma i gico'r bar am look cyn wwio'r ladies. Men. Pan mae pobl ffili bod yn bothered i fynd lan Pendinas, maen nhw'n dod i fan hyn. Mae yna dren yn mynd â chi i'r top Constitution Hill, a mae yna lle i gael peint ar y top. Bonus. Fun fact, mae ysgol fi'n band o cael partis chweched lan na. Oedd na rhyw foed i cachu un o'r golf holes, so ni'n cael mynd na rhagor. Tu ôl i fi fan hyn yw nightclub gorau Cymru, peer pressure. Sticky floors sy'n gwyndo fel piss, cheap VKs a shit drum and bass yn blastio trwy'r nos. Many tears cried and mistakes made in peer. Nes I unwaith yfed gymaint o tequila shots yma, nes I fynd adre a pucio dros carpet newydd mam. Sols. Y prifysgol. I fod yn deg, y pobl yma sy'n cadw'r tref i fynd. Pan mae'r myfyrwyr yma, mae'r poblogaeth yn dyblu. Mae mam fi di astudio yma, Brenin Charles, Sian Cothi, Gwynfor Evans a Betty George, a.k.a. Hyn Cymru. Mae statistics wedi cadarnhau mae'r job hawsa i gael yn y Deyrnas Unedig yw security a llyfrgell genedlaethol. Sa'n credu bod neb wedi plano heist o frad y llyfrau gleision o blaen. Nes I driol am job ma unwaith, a nathon nhw ofyn I fi beth oedd hoff bit fi o'r llyfrgell. Es I mewn I panic a dweud hanes Cymru in general a'r caffe. Na pryd nathon nhw orffen y Zoom interview arna I. Mae survey'n gweud mae students Aberystwyth sy'n mwy o likely droi'n alcoholics later in life. Oof. Ar un adeg, oedd 52 pub I gael yn Aberystwyth, un ar gyfer pob wythnos o'r flwyddyn. Mae cyngor tref Aberystwyth yn deadly serious am yfed, achos maen nhw'n digon hapus I droi capeli mewn I pubs. Sodom a Gomorrah. Yr hen lewdi. Mae loads o indie bands Cymraeg wedi dechrau gigio fan hyn, a mae'n gartre I students Cymraeg y dref sy'n swnllid as fuck pan ti'n trio cael quiet night out. Ogof lladron Aberystwyth, The Angel. Os chi mam 1 gloch y bore, fydd golwg y lle yn sobri chi'n syth. Os chi wedi cael chuck out o peer pressure, mae good chance bod chi'n mynd I endo lan fan hyn. Os chi wedi cael chuck out o fan hyn, wel, jiw. When all is said and done, byddwch chi'n benni lan fan hyn. Mae Aberystwyth wedi cael lot o newid dros y blynyddoedd. Capeli'n troi mewn I pubs, strip club yn troi mewn I Michelin-style restaurant. Ond un peth sy'n heb newid yw lip-licking chicken. Gallen y nuclear bomb cael ei dropo, bysa hwn dal yn sefyll. Na Taron Edgerton ddeud ar yr off-menu podcast mae hwn yw hoff takeaway yn y byd. Impressive. Ultra Comida. Dyma lle mae pobl tal y bont yn mynd I siopa. Dyma lle mae pobl dosbarth canol yn dod I brynu cardiau penblwydd a print sy'n atgoffa ni gyd, daw eto hael ar fryn. Os athoch chi ysgol yn Aberystwyth, yn fan hyn gathoch chi addysg go iawn. Ar waelod yr avenue mae yna fynwent lle oedd y plant drwg yn mynd I smoco fags a cwyno pa mor shit oedd y Welsh Back. Tu ôl I fi, mae Cae Pêl-droed, Coedlan y Parc neu Park Avenue. Mae pawb yn Aberystwyth yn hoffi deud bod nhw wedi chwarae fan hyn, a os nhw heb undro pigo nhw yn 2007, so nhw wedi mynd yn professional. Yeah, right. Tu ôl I fi, I be maen nhw'n galw'n South Beach. Gath big haul o cocaine I ffindio fan hyn, gwerth 42 miliwn o bunnoedd ar ddamwain. Mae hwn am ddigon I dreian o'r cenedl fod offi tits am wythnos. Anghofiwch miliwn o siaradwyr Cymraeg, fydd miliwn o cokeheads yn 2050, diolch I Aberystwyth. Wel, dyna ni, a fi'n meddwl bod e'n ddigon teg I ddeud mae Aberystwyth yw LA Ceredigion. A-list celebs? Wel, un. Cocaine ar y trath, anllid juice bars, mae just loads o paints. A sôn am paints, fi'n mynd am un. Tra!